Venom tu kalau kita tengok dalam kat tengkuk dia ke apa ke, akan ada 7 bunga yang saya suka tu saya akan masukkan untuk membentuk muka Venom tu sendiri. Sony Pictures menyebut bahwa karya ini merupakan perpaduan sempurna antara budaya Sangat Malaysia sempurna dengan karakter Venom. Apa sahaja yang kita buat dalam fusion ini adalah merupakan satu inovasi yang memperkayakan format yang terdapat dalam wayang kulit Melayu tradisional Kelantan, dan ia tidak bercanggah dengan dasar atau format wayang kulit Kelantan. Wayang kulit Kelantan nih, weh. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu goodie. Selamat datang di channel YouTube Asri Widianti Putri. Oke, ini ada sebuah kabar yang sangat-sangat menggemparkan aku ketika baca beritanya. Wah, serius ini Malaysia. Wah. Luar biasa banget. Jadi hari ini aku excited banget untuk men-share-nya juga kepada teman-teman. Mana tahu ada yang belum tahu soal ini gitu guys. Bahwa Sony menggandeng seniman asal Malaysia untuk membuat artwork motif batik Venom. Seniman Malaysia yang dipilih. Jadi selepas batik, kini wayang kulit Malaysia juga dipilih untuk menjadi tumpuan dari Sony Pictures. Nanti kita lihat video sama-sama seperti apa. Tapi sebelum dimulai video reaksinya, seperti biasa aku mau ajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elsiwidiantiputri. Udah tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jomlah kita mulai video reaksinya. Are you ready? Let's go. Batik Malaysia memang kaya dengan corak dan motif, keunikan kita yang tersendiri. Negara kita kan ada berbagai budaya, itu yang buat batik kita lagi meriah coraknya. Bang Arif pun selalu menggunakan elemen daun dan bunga kesukaan beliau dalam karya seni batik ini. Wah, jadi bunga-bunga kesukaan beliau dimasukkan guys ke dalam muka Venom itu. Dan kita faham batik Malaysia coraknya adalah lebih kepada floral. Kan, dia tidak ada berunsur binatang dan sebagainya. Saya rasa itulah bezanya ya. Kalau dilihat batik Malaysia dan Indonesia. Komposisi dia pun berbeza sikit. Dan kita ada kepala kain, badan kain dan sebagainya. Adalah kalau ikut batik Pantai Timur kan, dia ada komposisi dia sendiri, dan jenis bunga yang digunakan pun memang berbezalah. Sebab kita punya motif, bunga motif yang tersendiri. Kita ada rebung. Ada pucuk rebung. Betul, yang even motif dia pun ada 7 main floral punya motif lah yang kita guna pakai. Saya favorite saya bunga babu, daun bunga apa babu. ni, daun Siti Fatimah. Dan saya selalu akan adapt dalam pembikinan komposisi subjek. Dalam kalau tengok Venom tu, kalau kita tengok dalam kat tengkuk dia ke apa ke, akan ada 7 bunga yang saya suka tu saya akan masukkan untuk membentuk muka Venom tu sendiri. Itu consider identity jugalah, identity Arif juga dalam. Lukisan saya banyak macam jenis doodle, dan saya akan komposkan menjadi satu subjek dalam lukisan tu lah. Wow, luar biasa, setiap subjeknya memiliki makna tersendiri gitu guys. By the way, kita nak ucapkan tahniah kepada awak Rip, sebab awak berjaya membawa nama Malaysia ke pentas dunia, dan Sony Pictures sendiri yang tag nama awak dekat social media dia. Shout out awak punya stunning artwork. Jadi macam mana segalanya boleh bermula? Macam mana starting tu? Okey, dia bermula sebenarnya daripada Sony Pictures Entertainment Malaysia. Dia contact saya sebulan lepas rasanya. Marketing director dia, Cik Catherine Chai, dia contact saya. And then sebab masa tu saya ada buat untuk Star Wars punya event sebelum ni, tahun lepas bermula. Saya buat batik pop art, batik inspired punya portrait lah. Ada Vader, ada Jin, Stormtrooper, semua ada lah. So untuk event tu. Jadi daripada situ orang start nampak kan. And then Sony contact saya, dia kata boleh tak buat untuk Venom. Hari tu. Jadi totalnya macam nak dekat sebulan jugalah untuk nak siapkan ketiga. Bukan senang. Nak letak batik, lepas tu nak masukkan Venom dekat dalam tu something yang susah juga nak buat sebenarnya. Awak gunakan apa sebagai inspirasi awak? Adakah kain batik isteri sendiri? Itu memang saya dah punggah lah. Punggah dah tengok habis lah kan. Itu
dan saya juga belajar online juga lah, tengok apa motif yang selalunya batik Malaysia dia ada selalu ada 7 main motif daripada bunga-bunga di tidak tanam ni kan dekat kita punya locally. Dan juga ada juga bunga daripada apa ni ke-13 negeri. Berarti lebih banyak punya, bunga-bunganya guys, itu pun motifnya. disebabkan, Nice. jadi main-main kat situ lah. Dan saya pun study apa yang membuatkan banyak batik daripada Terengganu, Kelantan semua kan. Saya study banyak the composition dia lah. Yes. Perpaduan composition yang luar biasa banget gitu guys. Nah ini adalah desain batiknya nih. Gila susah nih weh. Coba kita lihat detailnya. Hah, susah loh weh. Gila sih, keren banget. Dia memang meletakkan berbagai macam bunga. 7 bunga tadi kata Abang Alif guys. Dia letakkan di sini. Inspirasinya dari Terengganu, Kelantan. Sony Picture gandeng seniman asal Malaysia untuk buat artwork motif batik Venom. Dalam rangka merayakan perilisan film Venom The Last Dance, Sony Pictures Malaysia menggandeng seniman dan ilustrator asal Malaysia Arif Rafhan Keren untuk banget sih, membuat gila. artwork Venom dengan motif batik. Sony Pictures menyebut bahwa karya ini merupakan perpaduan sempurna antara budaya Sangat Malaysia dengan sempurna. karakter Venom. Managing Director Sony Pictures Malaysia Simon Fu mengaku bangga dapat bekerja sama dengan Arif Rafhan untuk mewujudkan konsep unik ini. Menurutnya, proyek ini merupakan contoh yang bagus tentang bagaimana fenomena budaya pop global dapat dipadukan dengan warisan lokal. Siapa nih yang mau nonton film Venom? Shout out to Arif Rafhan Osman kerana desain dia yang bermotifkan batik Malaysia telah diangkat atau diwarnai oleh JC dan Sony Pictures. Sebagai rakyat Malaysia, kita tumpang, berbangga lah. Dan menariknya lagi bila aku dapat tahu bahawa Arif Rafhan Osman ni pernah provide free wallpaper bermotifkan batik dan juga buah tembikai macam ini. Dan ini bermakna Masya beliau Allah. ni ada solidariti untuk saudara-saudara kita yang dalam kesusahan sekarang. So you have our respect. Thank you. Korang dah tengok batik Malaysia combine dengan watak Venom. Ini adalah karya pelukis Malaysia Arif Rahman Osman yang viral hari ini. Sony Pictures siap upload video dengan gambar sempena filem Venom The Last Dance yang akan ditayangkan tak lama lagi. Tapi kejap, bukan ke batik ni Indonesia punya? Kenapa Malaysia pula? Okay guys, jadi dekat sini kalau korang nak tahu, sebenarnya ada beza kedua-dua batik ni. Ada batik Indonesia dan juga batik Malaysia. Asal usul batik ni memang berasal daripada sejarah yang sama. Cuma ia berkembang dengan cara berbeza. Apa beza batik Malaysia dengan batik Indonesia? Batik Indonesia biasanya dihasilkan dengan falsafah dan simbolisme, khususnya dalam budaya Jawa lah. Malaysia punya Baik, pula semua lebih bercorak simbolnya. moden dan juga bebas. Banyak bercorak flora dan fauna. Kita boleh nampak perbezaan tu. Tapi yang untuk cerita Venom tu, itu adalah karya pelukis tempatan dan ia adalah batik Malaysia. Jadi, pada pendapat aku, batik Indonesia ini lebih menghormati tradisi. Manakala, batik Malaysia lebih dinamik dan moden. Tapi kedua-duanya mempamerkan keindahan seni lah. Jadi, mana satu pilihan korang? Tradisi atau inovasi? Kalau bisa dua-duanya, kenapa harus milih kan? Gitu guys. Dalam promosinya, Bang Arif membuat 3 karya, yaitu 2 poster dan 1 video motion yang menggambarkan Venom sedang menjulurkan lidahnya dengan balutan motif batik. Mana? Batik Venom Saudara asal dari mana? Indonesia. Dari Indonesia. Kenapa? UNESCO pun iktirafkan batik daripada Indonesia. UNESCO iktiraf batik dari Indonesia atau batik Indonesia dari Indonesia. Although the actual origins of batik are unknown, it is believed to have been transported to Asia by way of the Indian subcontinent. Ngerti bahasa Inggeris tak? Kita kena ngerti. Itu bahasa Kalau Inggeris tak, tak? daun nipah dikatakan daun labu. UNESCO sampaikan, kami UNESCO tak tahu asal usul batik dari mana. Tapi kami percaya batik masuk ke Asia melalui benua kecil India. Itu UNESCO yang cakap, bukan Malaysia yang cakap tau. Jadi kenapa tak marah UNESCO? Kalau Malaysia, Indonesia bertelagah batik milik siapa? Ni, India, China, 2000 tahun dahulu dah ada batik. Batik dah bertapak wujud di sana. Jepun tahun 700 pun dah ada batik. Negara Malaysia, Indonesia pun tak wujud lagi waktu tu. Belum saya cerita batik dalam sejarah Mesir kuno. Fir'aun pun pakai kain batik tau. Cuba cari kain batik Fir'aun. Apa salahnya kita saling menghormati, hargai keindahan batik setiap negara? Masing-masing Apa negara. salahnya kita jadikan batik sebagai warisan seni yang menyatukan Malaysia dan Indonesia? Jadi ayo, tutup sengketa. Batik, warisan budaya universal yang merentas zaman dan benua. Isu tentang asal-usul batik seringkali menjadi perdebatan hangat antara Indonesia dan Malaysia. Namun,
Untuk memahami betul sejarah batik, kita harus menyadari bahwa batik bukanlah sekedar milik satu negara atau budaya saja, tetapi sebuah warisan seni tekstil universal. Batik Firaun, batik Firaun, batik Firaun. Firaun ini juga ada batiknya guys. Batik ini wujud di India pada abad ke-16 dan di Cina. Seni batik telah menjadi sebagian penting dalam budaya tekstil sejak zaman dinasti Sui 581 sampai 618 Masehi. Di Jepun, seni batik juga berkembang pada zaman Nara 710 sampai 794 Masehi di kalangan istana dan golongan atasan dengan corak yang memaparkan unsur alam dan budaya Cina. Maka istilah batik itu sendiri berasal dari perkataan Proto-Austronesia baci yang bermaksud tatu atau membuat tanda. Ia kemudian berkembang menjadi batik dalam bahasa Jawa dan Melayu. Setiap budaya, sama ada di Nusantara, Cina, India, atau Mesir telah menyumbang kepada perkembangan batik. Walaupun setiap tempat memiliki variasi uniknya sendiri, batik tetap merupakan seni yang bersifat universal. Orang Indonesia boleh bangga dengan batik mereka, begitu juga dengan rakyat Malaysia. Bukan hanya Indonesia, bukan hanya Malaysia yang punya batik, yang memakai batik yang ada corak-corak gitu kan di sebuah kain, bahwa di Yunani, di India, Cina, mana lagi tadi, di Jepun itu juga ada batik. Bahkan Firaun pun pakai batik gitu guys, ada batik Firaun. Tidak perlulah saling klaim-klaim gitu kan, batik itu ada sebelum Indonesia, Malaysia itu ada. Jadi menurut aku batik itu universal, di setiap negara pasti ada batik dengan ciri-ciri, dengan motif, dengan khas dari masing-masing negara tersebut gitu. Mari kita lanjut lagi. Oke, tadi kita udah melihat karya dari Bang Alif. Nah, ini ada lagi guys, wayang guys. Ini wayang kulit dipilih Sony Pictures juga dari orang Malaysia guys. Batik wayang. Venom tarian terakhir. Dalam Venom The Last Dance, Eddie dan Venom kini dalam pelarian, diburu oleh kedua-dua dunia mereka dengan masa yang semakin suntuk dan harapan yang semakin pudar. Mereka terpaksa membuat keputusan sukar yang akan menutup tirai buat kisah terakhir Venom dan Eddie. Saksikan pertarungan epik film ini di Paugam berdekatan anda. Keren banget loh visualnya. Memang gempa. Ini memang buat gempa ya guys. Buat heboh dunia nih guys berita ini. Nah ini dia bentuk detailnya. Wih, keren banget ya. Perpaduan warnanya juga. Setiap detail-detailnya guys. Tuh ini detail pembuatannya. Hi, my name is Tin Toi Cho. I'm the founder of Fusion Wayang Kulit. Our objective is to revive this Malaysian culture by actually adding it with pop culture. The collaboration came when Sony Pictures Malaysia contacted us where they want to do something localized about Venom, and we immediately accept it because I think it's a very exciting project to work on. Proses kita buat wayang kulit Venom ni sama master seperti puppeternya. kita proses buat wayang kulit biasa lah. Kita guna kulit lembu dan ia terpaksa dibuat secara halusi sebab kita nak pastikan kulit ataupun belulai yang kita guna tu ialah belulai yang berkualiti, dapat pencahayaan yang terbaik di layar putih. The experience is definitely very good because we get to promote our culture to the people globally. Our vision is to wayang kulit-ize everything. Wayang kulit Venom ini adalah merupakan satu inovasi baru lah dalam wayang kulit ini, di mana yang kita boleh menarik minat generasi muda untuk suka kembali kepada wayang kulit Kelantan. The challenges that we are facing, number one is the character for Venom because it's all black. I need to figure out what to do, Artnya banyak what banget to dari put in, Kelantan. especially the
we call it the bunga, the motif. So we need to have enough motif to make it looks like Venom and not too much. Apa sahaja yang kita buat dalam fusion ini adalah merupakan satu inovasi yang memperkayakan format yang terdapat dalam wayang kulit Melayu tradisional Kelantan, dan ia tidak bercanggah dengan dasar atau format wayang kulit Kelantan. Wayang kulit Kelantan nih ya. Batiknya tadi juga batik, inspirasi batiknya dari Kelantan juga. Exclusively in cinemas. Kita berikan tepuk tangan yang luar biasa untuk para seniman Malaysia yang dipilih secara langsung oleh Sony Pictures untuk membuat batik Venom dan juga wayang kulit Venom sebagai tumpuan dari Venom itu sendiri, guys. Ini adalah rezeki dari seniman Malaysia yang memang ditunjuk secara langsung. Aku yakin sih tim Sony juga udah melakukan research sehingga terpilihlah negara Malaysia gitu, guys. Aku yakin pastinya bukan tanpa sebab Malaysia itu dipilih. Nah, pastinya ada sebuah hal-hal yang mungkin di luar itu yang kita nggak tahu kenapa sampai dipilih Malaysia untuk ditunjuk lah sebagai pembuka atau sebagai promosi film Venom ini gitu, guys. Menurut aku ya, kalau aku pribadi memang pikirnya ini adalah rezeki negara Malaysia gitu. Indonesia juga ada rezeki di bidang lain gitu, guys. Nggak tahu tuh bentuk rezeki yang Tuhan berikan untuk negara kita itu seperti apa gitu ya, guys. Semoga ini bisa menjadi sebuah inspirasi khususnya untuk negara Indonesia. Mungkin memang belum jodohnya kita bertemu dengan Sony Pictures. Mungkin ini adalah waktu Malaysia untuk naik. Pasti juga ada masanya untuk Indonesia bisa naik juga gitu, guys. Jadi jangan pernah menanamkan rasa iri hati, dengki itu dalam diri, karena kalau kita menanamkan itu semua, kita nggak akan memiliki pemikiran yang maju gitu. Oke, untuk video kali ini cukup sekian. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.